Nah, termasuk yang sering mengerjakan dosa di antara anggota tubuh kita yaitu lidah. Lidah ini walaupun jar ulama kada betulang, walaupun kecil, kalau ditimbang tuh ada sawat seperapat lah lidah kita nih. Tapi efeknya itu sangat besar. Baik efek yang baik ataupun efek yang kada baik. Efek yang baik itu apabila lidah itu digunakan untuk mengucapkan sesuatu yang mengandung pahala. Contoh, misalnya dengan lidah kita membaca tasbih sekali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kan? Tuh lidah aja tuh nang berucap tuh, nang diucapkannya sedikit saja jua daripada tasbih bang dibaca. Maka menurut hadis Nabi SAW, siapa membaca tasbih sekali itu, maka ditanamkan baginya satu pohon di dalam surga. Bila membaca sekali tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ditanamkan satu pohon di dalam surga. Bila kita membaca tasbih 10 kali, 10 pohon di dalam surga tertanam untuk kita lah, bukan untuk siapa-siapa, untuk kita yang membacanya. Itu efek yang besar yang dihasilkan daripada lidah yang kita ucapkan apa. Nah, ada juga efek nang besar tapi efeknya kada baik, disebabkan dengan sebab lidah juga nang diucapkan sedikit saja, lidahnya halus saja. Contoh misalnya seorang bepandir kayak ini, nauzubillahi min zalik, banglah aku jar kada percaya dengan adanya Allah Ta'ala. Nah, itu bisa murtad itu. Kada percaya dengan adanya Allah bisa murtad. Arti murtad tuh kafir dia. Pun kafir kenapa? Masuk neraka kekal selama-lamanya gara-gara bepandir aku kada percaya dengan adanya Allah. Kan sedikit aja tuh kalimatnya. Nang mengucapkan lidah nang kada betulang aja, tapi nang diucapkannya ini kada bagus. Membuat etikatnya rusak, membuat imannya terpelacung, maka bisa kekal di dalam neraka. Nah, begitu juga perkara-perkara dunia misalnya. Siapa nama ucapannya nih? Contoh misalnya anak buah nih, bepandir lawan bos. Bos jar. Napa aja bos? Hari raya ini kita dapat THR lah jar. Iya aja bos. Nah iya aja tuh bepandir. Nah kalau orang THR dapat THR sama anak buahnya. Kan iya aja tuh, sedikit jalan katanya tuh. Tapi jar bos kada, nah kada dapat THR orang. Nah itu kan lidah tuh nang mengucapkan. Nang diucapkan tuh sedikit aja. Nah walaupun kayak ini, kita ini kada membunuh orang. Kita ini kada membunuh orang, kan membunuh orang adalah dosa besar. Tapi jar kita nih menyuruh bunuh dia aja. Nah bapak diri itu juga bunuh dia aja. Cuman anak buah membunuh. Nah, nang menyuruh nih kan otaknya nih. Biasanya kalau menurut hukum negara, otaknya ini paling berat nih anunya nih, dihukum nih, di penjara nih. Nah, untung aja tah bepandir. Nah, itu makanya lidah ini kita jaga. Kita gunakan untuk mengatakan sesuatu yang bermanfaat aja. Jangan kada bermanfaat. Nah, karena disebutkan dalam riwayat hadis, kebanyakan manusia itu dimasukkan ke dalam neraka itu gara-gara lidah ya. Gara-gara kada menjaga lidah. Contoh misalnya kayak inilah. Nya lidah nih biarlah lebih hebat bahayanya daripada gawian. Contoh kayak ini. Misalnya seseorang dia melakukan transaksi riba. Riba ini kan mau hutangi orang bayar berlebih biasanya, atau berhutang kepada rentenir, itu kan riba tuh, dosa besar tuh. Nah, dia melakukan praktek riba itu dan dia tahu dan dia menyadari itu dosa besar. Inya dapat dosa aja tapi belum kafir lagi. Kenapa ikan melakukan hal riba? Aku hendak ya. Ikan tahulah itu hukumnya haram. Tahu aku hukumnya haram. Itu dosa besar aja, dosa besar. Tapi belum lagi kafir. Nah, ada misalnya seorang tuan guru di kampung, seorang ustadz.
Dia ini kada pernah melakukan transaksi riba tuh, kada pernah mau utangi orang bayar berlebih, kada pernah berhutang kepada rentenir, kada pernah. Tapi ketika ada orang ditakuni orang, tuan guru ya, riba tuh apa hukumnya ya? Bolehlah ya. Nah, sekali-kali kada apa-apa ya. Nah, bepandir sekali-kali kada apa-apa itu berarti menghalalkan yang haram. Berarti dia merubah hukum Allah. Padahal riba tuh dia sedikit gini haram. Padahal tuan guru tadi itu inya kada pernah transaksi riba, kada pernah. Tapi gara-garanya bepandir gitu, kada apa-apa sekali-kali ya. Berarti mengatakan halal. Berarti dia menghalalkan haram, itu murtad. Padahal sidin kada pernah melakukan transaksi riba, tapi karena sidin menghalalkan yang haram, itu gara-gara lidah toh jadi murtad, kekal di neraka pian. Kekal di neraka. Amun kada bertobat nih, amun kada bersyahadat bahasa. Amun yang pelaku riba tadi itu nya ada harapan masuk surga. Kenapa? Inya masih Islam. Kenapa? Kadang menghalalkan haram. Aku tahu inya nih haram nih. Aku nanya hendaknya. Nah, itu gara-gara mulut juga kalau tah. Gara-gara mulut aja. Misalnya nih, orang nih misalnya kada sembahyang, misalnya kada penyumbayang atau sembahyangnya balang kambingan. Ikam kenapa kada sembahyang ya? Aku koler benar ya. Ikam tahu lah meninggalkan sembahyang itu haram tahu ya, aku ya. Aku nanya koler ya. Nah itu belum lagi murtad, belum lagi kafir. Ini mengerja dosa besar. Ada orang penyumbahyang, lihatlah penyumbahyang orangnya nih, sembahyang sunat digawinya juga. Lalu ditakuni orang, bolehlah ya hukumnya meninggalkan sembahyang subuh tuh ya. Amun sekali-kali boleh ya. Nah, pada orangnya penyembahyang membolehkan meninggalkan sembahyang itu murtad. Menghalalkan yang haram, meninggalkan sembahyang itu haram mula. Dihalalkan ya. Nah, jadi murtad itu kan gara-gara lidah ya tah. Sikit ya kata-katanya tah. Bisa menyebabkan efek yang besar, itu bisa kekal di dalam neraka. Nah, kita kada boleh menghalalkan yang haram, kada boleh. Kemudian kada boleh juga mengharamkan halal, kada boleh juga menghalalkan yang haram. Nah, kecuali mau pangolo lah. Itu lain pulang kisahnya. Kan asalnya kada halal kalau tah. Lalu dinikahkan oleh pangolo jadi halal. Asalnya haram berpacaran. Lalu dinikahkan pangolo jadi halal, itu lain pulang kisahnya lah. Nah, lain pulang kisahnya itu. Nah, jadi ada kisah lah. Ini masalah lidah nih ya, kalau bahayanya besar, tapi efek nang baiknya gunol juga namun kita gunakan untuk membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Seorang yang terkenal bahari pian pernah ya mendengar Luqmanul Hakim, ahli hikmah. Nama sini Luqman, gelarnya Al-Hakim, orang yang ahli hikmah. Bila berpandir tuh mengandung makna yang sangat luar biasa. Sini ini bisi petuanan, bisi bos. Jadi jar bos sini nih, wahai Luqmanul Hakim nih. Ini ada seekor kambing nah. Ikam kusuruh menyembelih kambing ini nih. Batu pulang ikam siangi kambing dah. Ikam bersihkan. Kina julung lawan aku lah. Apa namanya? Bagian kambing nang ikam anggap baik, apa nang dagingnya kah, otaknya apakah? Ikam jolong ke aku bagian nang paling baik, baik ikam menyiangi, inggih jar. Nah, kemudian disembelih kambing itu oleh Luqman. Menyiangi kalau ngaranya membersihkan. Sekalinya sidin bawa kepada kepetuanan itu bagian lidah kambing dan hati kambing. Lidah kambing dan hati kambing. Menurut Luqmanul Hakim nih, ini yang paling baik ini. Cuman kalau dikiaskan kepada manusia lah, kalau kambingnya kan bisa mungkin berselawat, beristighfar. Nah, sudah. Jar nang petuanannya ini menurut Luqmanul Hakim ini yang paling bagus anggota tubuh ini lidah lawan hati. Nah, kemudian setelah beberapa hari diserahkan pulang kepada Luqmanul Hakim oleh petuanannya seekor kambing, ditugaskan pulang menyembelih. Nah, sembelih kambing ini. Tapi kina jolong ke aku lah. Anggota
kambing nang ikam anggap nang paling kada baik. Nang paling kada baik ikam anggap inggih ya. Disembelihnya kambing. Disianginya. Mbah tu dijulungnya pulang lidah pulang, bagian lidah pulang dan hati. Sama. Semalam tuh kan lidah lawan hati juga. Minta nang paling baik, nih minta nang paling kada baik, nang ikam anggap nang paling kada. Dijulung lidah hati. Lalu ditakoni oleh bos, ujar bos nih. Oh Lukman, apa bos? Semalam aku minta bagian yang paling baik, kamu julungi lidah lawan hati kambing. Hari ini aku minta nang bagian yang paling kada baik, ikam julungi juga lidah lawan hati, bukan tahinya kan, bukan buntutnya. Kenapa maksudnya kayak itu? Nah, lalu dijawab oleh si Luqmanul Hakim, hati dan lidah nih tuannya itu paling baik apabila inya baik. Apabila baik, dan lidah lawan hati ininya paling kada baik apabila inya digunakan untuk kada baik. Kayak itu kah? Ini kan pelajaran nih. Kita nih masing-masing punya lidah, punya hati. Kalau hati kita baik, berarti hati kita nih paling baik tuh. Maksud baik tuh hati kita nih kada bahirian non orang lah. Kada dah nak membunguli orang, kada dah benci kepada orang. Hati kita nih. Bila hati kita nih baik berarti kita maksudnya kada ada penyakit hati, berarti paling baik hati. Lidah kita nih. Amun lidah kita nih tuannya nih kada bisa nyambati orang, kada bisa ngibah orang. Berarti lidah kita nih paling baik nih daripada anggota tubuh kita nih. Tergantung kita menggunakan ke mana. Tapi kalau hati kita nih hibak lawan penyakit hati, karena kamu melihat tetangga nukar mobil sakit hati, betul pulang bila tetangga misalnya karena musibah tersipak pakau berdarah, liur ya. Nah itu tandanya ada hiri dengki di hati tuh. Nah bila ada hati kita kayak itu, berarti itu anggota yang paling kada baik tuh. Kayak itu juga lidah kita nih. Bila kita lidah kita nih ketujuh menguyai orang, menggibah orang, menyambati orang, berdusta dan lain sebagainya, berarti anggota tubuh kita yang paling kada baik lidah kan. Nah jadi tergantung kita ya. Nah itu kan pelajaran bagi kita. Ada kisah lagi lah. Nabi Isa, tahu ya kalau Nabi Isa nih? Tahu aja, tapi ada suatu tamu juga. Maksudnya mendengar kisahnya. Nabi Isa ini bersama dengan murid-murid sidin berjalan di pinggir pantai, lah, jalan di pinggir pantai. Sekalinya menemui ada bangkai anjing. Anjing sudah mati, membusuk, sudah jadi bangkai, dihurungi oleh lalat, dihurungi oleh apa tuh? Ulat-ulat, belatung-belatung. Lalu bubuhan murid-murid Nabi Isa ini berpandir mengomentari itu anjing yang busuk. Alangkah berbau busuknya aja bangkai anjing nih aja, busuknya baunya aja, bepicikan hidung nih bangkai anjing nih aja. Nah apa ujar Nabi Isa? Ujar Nabi Isa kayak ini komentar sidin, alangkah putihnya gigi anjing ini aja. Alangkah putihnya gigi anjing nih aja. Itu seakan-akan Nabi Isa melajari kepada muridnya untuk jangan menyembati kejelekan anjing. Karena anjing ini makhluk Tuhan juga, ciptaan Tuhan juga. Jadi bila kita melihat ciptaan Tuhan itu dilihat itu nang baiknya aja. Selama ada nang baiknya jangan kita koyak, nang baiknya aja kita sambat. Ternyata ada di diri anjing tuh giginya nang masih utuh dan putihnya gigi anjing nih jar. Nabi Isa melajari muridnya untuk menyambat nang bagus saja, kada menyambat nang kebusukan. Nah kayak itu juga kita bermasyarakat nih. Kita punya tetangga, contoh nauzubillahi min dzalik, pangkal di depan tetangga kita kayak itulah. Nih tetangga kita baik-baik berataan. Contoh misalnya kita di si tetangga orangnya ini penyambatan misalnya lawan kita nih, bahirian lawan kita nih. Kada pernah menyapa kita nih. Kita assalamualaikum gin berenainya kayaknya kada waalaikumsalam.
Misalnya nih, nah batunya kada tahu-tahu dan kita jangan menyambati banyak keburukannya, kita cari kebaikannya. Kenapa ya? Inya kada pernah menampiling aku. Nah itu kan kebaikan dah. Inya kada pernah menampiling aku. Nah cari kebaikannya aja. Jangan kita mencari kesalahannya. Amun mencari kesalahannya ada ya terus. Kita manusia ini kada luput daripada salah. Nang kada bisa salah tuh Allah Ta'ala, malaikat, para nabi. Itu aja nang kada bisa salah. Amun kita nih sebenarnya ada ya salahnya. Amun kita lah bakawan nih. Mencari kesalahan, mencari orang yang sempurna nih, kita kada ada bisi kawan di dunia nih. Nak mencari kawan yang sempurna nih kada ada. Kita sama-sama manusia nih biasa nih pasti ada salah. Jadi kita nih memaklumi, memaafkan kesalahannya, ada aibnya kita tutupi ya, kalau jangan kita ya. Nang kebaikannya aja. Jangan kita kayak ini, orang nih baik, ada sekalinya berbuat salah, lalu kita pandang cacat seumur hidup. Nah itu kada sip kawan gitu ya lah. Nah jadi kita lihatin nang kebaikannya aja. Sayyidina Ali, tahu lah Sayyidina Ali? Tahu aja, kada pernah tetamu juga. Dengar ceritanya Sayyidina Ali ini binantu Rasulullah, sekaligus sepupu Rasulullah. Jadi kada apa-apa lah sepupu itu jadi binantu lah. Kan Sayyidina Ali ini sepupu sekalian Nabi. Cuman Nabi bisi anak Fatimah dikawinakan lawan Sayyidina Ali, boleh aja jadi binantu sepupu. Nah, Sayyidina Ali ini sidin saking kada hakunnya menyembati bebinian tu batianan. Nah jadi kayak ini Sayyidina Ali, aku takut menyembati bebinian tu batianan. Kan bebinian tu batianan kan itu wajar. Ya kalau karena memang bebinian ketetapan Allah Ta'ala dia melahirkan hamil ya kalau. Cuman Sayyidina Ali ini kada hakon Sayyidina pada gini. Mali aja. Semalam betianan pulang. Ya kada hakon Sayyidina Ali bener gitu. Kenapa? Karena aku takut ya Sayyidina Ali gara-gara aku bener gitu. Allah Ta'ala kan mungkin aja Allah Ta'ala nih menjadikan aku nih betianan gara-gara pandirku. Jadi ibunya karma tuh nah. Padahal kan asal kada mungkin. Menurut adat nih lelakian betianan mun bangkak parut itu biasa aja ya kalau ini batianan hamil mengandung anak kan asal ada mungkin lelakian biasanya itu babinian batian, tapi mun Tuhan berkehendak bisa aja kan. Sayyidina Ali ini aku yasin khawatir menyambati babiniannya mau batianan tarus itu ya banak tarus itu ya. Aku khawatir kalau Allah Ta'ala membalik keadaan itu kepada aku nang batianan ya Sayyidina Ali kan. Kan amunnya lelakian atau batianan itu kan jadi aib. Aneh kalau tuh, amun bebinian, betianan biasa ya lah. Kan Sayyidina Ali itu aja sih kada akon menyambat. Oh itu ya betianan pulang. Padahal orang sudah bisi laki ya bang lah. Ya, nang kada bisi laki gini lah kada boleh jadi sambati. Itu ya kok pilih kawinnya aja betianan aja timbulnya di kampungnya. Nah itu jangan deh. Jadi sambil lo kawinnya kita betianan. Kan Tuhan bisa aja. Ya Allah, Tuhan berkehendak nih. Nah Sayyidina Ali itu aja sih den. Kada hakun siden. Nah terakhir kisah lah. Ini kisah-kisah bahari ya nih. Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh. Ini kisah-kisah orang bahari nih. Nabi Nuh alaihi salam sidin melihat ada seekor anjing di rumah sidin. Atau di dalam kapal kan Nabi Nuh kan bisi kapal lah. Diselamatkan makhluk-makhluk nih dalam masukkan dalam kapal lah, masuk anjing juga. Tahu nih di kapal kah kejadiannya atau di luar kapal kah? Anjing ini biarlah berisi mata 4. Ya biasanya 2 kalau biasanya kan berisi mata 4 mata. Namun kebanyakan kan bagus juga leh. Namun kebanyakan kan bagus juga, kurang kan bagus juga. Ini menurut pandangan manusia. 4 berisi mata anjing. Biasanya kan 2 aja. Nah jadi Nabi Nuh nih menganggap anjing ini kada bagus. Artinya jelek lah, menganggap jelek. Lalu sekalinya anjing ini berpandir biar dengan izin Allah anjing ini berpandir, wahai Nabi Nuh, ujar anjing nih, apakah pian mengaibkan atas ciptaan Allah? Apakah pian menganggap jelek akan ciptaan Allah ini? Jikalau
perkara itu aku mengawasi anjing, ujar anjing nih, aku kan harapan jadi anjing. Namun aku nih disuruh pilih, aku kan pun jadi anjing. Tapi ini memang sudah takdir Tuhan. Caranya aku memilih nih, mataku 2 aja, kan 4. Bahkan seandainya aku nih berkuasa, aku memilih jadi manusia daripada jadi anjing. Tapi karena ini Tuhan yang mentakdirkan, aku terima. Nah orang nama Allah itu Allah Ta'ala, Nabi Nuh. Allah Ta'ala aja kadang maibkan aku, kadang menjelekkan aku. Maka Nabi Nuh pun akhirnya menangis. Menangis. Ini kan ini sebagai pelajaran juga, bila kita melihat orang punya kekurangan, punya cacat dan sebagainya, udah boleh kita nyambeti. Cuman kita disunahkan bersyukur dalam hati. Contoh misalnya orang punya kekurangan apakah fisik kalah, kita bersyukurnya dalam hati lah. Alhamdulillah aku diberikan keafiatan, ada diberikan penyakit. Cuman ya bapandir ya di depannya ya Allah tersinggunginya. Alhamdulillah aku sehat ya kawan, garing nih misalnya. Nah itu tersinggung kawan. Dalam hati aja, dalam hati aja. Kada boleh kita menyambati, kada boleh kita maaipakan. Nah, sampai-sampai orang kafir pun kada boleh juga kita laknat lah. Maksudnya orang nih misalnya kita punya kawan, punya tetangga non muslim, kada boleh nya tuh ahli neraka, kada boleh. Karena kada tahu lagi inya nih mati hal kada beriman kah atau kafir kah. Ya banyak aja kalau orang nih orang kafir, sehalinya pas akhir umurnya masuk Islamnya, beriman nya, mati masuk surga nya. Nah kita kada tahu lagi. Nang boleh to nang melaknat nang orang sudah nang mati kafir, contohnya kayak Firaun kan. Firaun tuh kan sejelas di Quran disebutkan nya nih mati kafir. Kalau apa tuh melaknat Firaun tuh kada berdosa. Atau misalnya nang Al-Quran sudah memadahkan nang orang nang kena laknat siapa? Iblis, setan. Itu kada apa-apa melaknat iblis, melaknat setan. Tapi ujar ulama pulanglah, daripada kita melaknat iblis lebih baik kita baca salawat dah. Melaknat yang kada jadi apa-apa juga. Ini biar kada kita laknat gini, laknat Tuhan juga sudah iblis dan setan tuh lebih baik menung kita gunakan untuk membaca salawat, kata kita dapat pahala. Kita melaknat Tuhan jadi pahala. Nah apalagi misalnya lah misalnya siapa misalnya ini nang orang kafir nih, Donald Trump misalnya, Allah presiden Amerika Serikat dah. Nah itu kan contoh orang kafir nang masih hidup, kada boleh kita laknat. Kalau pilihnya kita mati hal keadaan beriman sebelumnya ya, kalau sebelum mati masuk Islam kada boleh kita kada boleh kita menyambati, kada boleh kita melaknat, kada boleh kita menyumpahi kucing ya Allah. Misalnya kucing makan iwak kita misalnya, hanya menyiangi nih dibacam sudah hendak menyangga sakanya dia makan kucing berataan. Nah kada boleh kita menyumpahi kucing. Nya kada bakal yo kucing tuh. Memang sudah rezekinya gitu nah. Kada kawai sudah, kada boleh kita menyumpahi, kada boleh kita memukul dan sebagainya. Nah jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq lah kada dapanglah nang ulun tetamui lagi orang menuruti sinin Abu Bakar Siddiq. Nah amun ada menuruti sinin Abu Bakar Siddiq, nah orang awam pasti memadahkan orang tuh orang gila. Napa sinin Abu Bakar Siddiq tuh pian lah kasih to kamari bila berjalanan besango batu ganal semut muntung buat sidina muntung enggak itu nah bakuluman batu ya. Maksudnya apa? Artinya bila sidin hendak berpandir itu keluarkan dulu batu, hanya kau berpandir. Jadi sebelum mengeluarkan batu itu berpikir dulu, aku nih berpandir nih menghasilkan pahala kan, menghasilkan dosa kan. Berpikir dulu, kan orang pintar itu sebelum berpandir itu berpikir dulu. Nah jadi bila aku nih pecangan berpandir nih, pecangan menghasilkan pahala, hanya keluarkan sidin batu, hanya sidin berpandir. Amun pacangan kada ada manfaatnya, kada sidin keluarkan batu di montong, kada berpandir sidin. Itu cara sidin menjaga montong nih. Nah, mun kita menuruti itulah, padahal orang gila saja batu di kulum. Orang pintu loh di kulum dia. Gula batu atau permen di kulum, ini batu ya. Nah, itu sidin Abu Bakar jadi kayak itu hari.
Nah, mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaat yang mudahan kita amalkan, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menjaga seluruh anggota tubuh kita daripada berbuat maksiat, terutama lidah kita nih. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala bimbing lidah kita nih selalu berzikir kepada Allah, selalu berselawat kepada Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal.